لنسي ذورار أنسرا دياس السلاك دياس صغورو مغلال سيدي ربي وين يخلقني جنوان ذي القاعة أوري تسجارا ذي شضوضاريو وين يتعسن في اللي أوري يقانرا أوري يتسندو مرا وين يتعسن غفة إسرائيل وين يتعسن غف الإنجليزي نسا وين يتعسن في اللي أوري يقان أوري يتسندوما إلو سيدي ربي ذوين يتعسن في اللي إلو سيدي ربي ذوين يتعسن في اللي ذنتان يحرزن تيليغس الدولة نياسا Amen. L'Éternel est celui qui me garde. L'Éternel est mon ombre à ma main droite. زعما شو ذا الأمبر تيلي سكوت الحوض سيدي ربي كان سفوسي سيفوس يتشارك تيلي الناس إلو سيدي ربي تيلي إنو يتيلي يذي ذوك زالي تجي يتحزرا تيزيري يتحزرا إلو سيدي ربي ذوني تعسن في الليل ذوني تعسن غف تروحتينو أذياس غف أرواحينو ضواق وضينو سيتورا إيدايم ذوكي ضربين غامين أمين فغيا كان السريث أكاسنين نرفذ لنسيجن وانا نسارا ديك السلاح سقوم غلال سيدي ربي غامين فغا تواليد فرمو ذا أساس في اللك أوري جنارا أوري تنو دومارا نتيك حرزن أمشي تبدي ذا مشوار إنك إذا نتا يذكا ديكفو مشوار نبلشك ضربينك الفداء اللي مسيقني وانا غيد خلق ضايلو هالقول يفرن في زين شنون في العظيم كهكون رفداء
تبني الكون ليش سنبغي البحر ثر الظلال كل شي لسوى والي بك جنسي كان الاساس تبني الكون ليش سنبغي البحر ثر الظلال كل شي لسوى والي بك جنسي كان الاساس تبني الكون ليش سنبغي البحر ثر الظلال الفداء اللي يفسقني وانا غيد خلق ذاي اللوز اقول يثرن في سري شنون في العظيم الفداء اللي يفسقني وانا غيد خلق ذاي اللوز اقول يثرن في سري شنون في العظيم النميرت سيدي ربي النميرت يا مغلال سيدي ربي كحمد داك الشكرا المين غينوك تولي غا سيدي ربي دي ثمتي دي تخلقيت وقف الماء ضوضا سيدي ربي ثمتي دي تخلقيت اينوك يلان سيدي ربي وراد تجورا يا مغلال تجي سنت ازال تجي سنت الوقاف عند سيدي ربي ادي جرنت عند سيدي ربي أراد وصلت الفكيان السنت سيدي ربي شو سيدي ربي يخلق نظام ربي لا سيزون أبا ربي باك حمدك شكرا لا سيزون سندي دبضة سيدي ربي ديكيتش سيدي ربي ديكيتش نظام ربي دون دي سيزون سبيريتوال سيدي ربي شحال تيكال دي شتوان قارص تجرى ثقور تجراني سيدي ربي ذي زوران ستنرني سيدي ربي ذي قزار وكان سيدي ربي ما ديوض سيدي ربي ورهو اتشي لا سيدي ربي ثفد سيدي ربي زوراني سنرنانا يا مخلال اتشي الزمير سيدي ربي الوقاف سيدي ربي انت كاوث شحال تيكال سيدي ربي نسوالي الامور ما كنموثن لما سيدي ربي ما ثفد لا بابا ربي تكونيت ما تعديش شتوا يا مخلال ما لا دالي تفسوث نتولي ثوثرت سيدي ربي كوينا كن نغيل سيدي ربي يموت سيدي ربي داكشي كيحكمن سيدي ربي سيدي ربي ذي خلقيتي لك إن سيدي ربي كنا قدنيني حكم سيدي ربي داني غسا دي لا سيزون غايا مخلال تجار نقضى لا اسمه الا نولي غضا ربي ثكاو ثكار وذن بومذان سيدي ربي لما ننظر غضا ربي تاكوني تندغ نفكي زوران ديال المحضرين يا مغلال دلوقتي سيدي ربي ندت بغيت نكرا غيدك كان وحدك يا سيدي ربي خاص ولا شوي ديوالان سيدي ربي كشي الزريض المقصودين يا سيدي ربي خاص تغلق التبورث سيدي ربي ماشي نكرنا لما نوسنا رنينا يا مغلال خاص سيدي ربي ونسلارا الصوتين يا سيدي ربي خاص يا سيلونس سيدي ربي لما سيدي ربي دي السوسميه كتخدم دي تلقايتنا يا مغلال فكا سيدي ربي وكن انفكي زوران سيدي ربي وكان بابا ربا نظماك شو سيدي ربي كاع مذن دي لا سيزون سيدي ربي اللي سيزون هاتي لي تايض يا مغلال المشروعين كذا يكمل نبلاش كذا ثوثرتينو المشروعين كذا يكمل دي ثوثرتني يا اليونت يا اليوت سيدي ربي ولكن يا اختي نفيرت سيدي اكيد حكموا سيدي ربي غف لا ناتور سيدي ربي تحكموا سيدي ربي غف لوننا نكون قلنا ندراوي كذا السي سيدي ربي ما نتوالي سيدي ربي غينو كي تخلقوا تردش الخبر ست الزمرتي الساعه يا مخلال سيدي ربي فكار سيدي ربي كنا من مزمر غا الدنيا
سيدي ربي نرجو غير غوري. هاليلويا. كورا ماما استكي يا ماما رفض اشتكي يا بابا السكوري بيلي. لورا ماما بابا السكوري بينا كيدا استكي اللي بيدا فاي. ميز ذي زمرت سيدي ربي. باتولير اينوك يخلق كيدنشنا كهنشنو ذاني خيتاويني وكن انوالي تزمرتي نسمتها سيدي ربي كي نحمدك نشكر سيدي ربي نبغاك نولي كرانا ذيكينا سيدي ربي دخلنا كي كنت ولي سيدي ربي دي الطبيعه هاليلويا كورا ماما ريكي داستاكي يا بابا السكي داستاكي. Toujours une grande joie d'être là. هذا الفرح مقرن ما لا تيليغ دقيقه راون. J'aimerais vous encourager dans ces moments de jeûne et prière. فغير هذا ونفكافو ذي لوقاثاكين توزامين كتزاليث. Vous savez, il y a des combats لاني من غان. quand l'ennemi sait qu'on va percer. هذا ويزرا مايلين دن كيراكاكي مايلين فغان نقدم ارزداث. Alors il essaie de nous saper d'une manière ou d'une autre. هذا ويتعرض هذا غادي يخدم مي غفلان هذا غادي يخدم تيقراشيني وكنا غادي يحبس. Vous savez, ce qui est important, c'est de tenir ferme. معناه انو كيسانا زال ذاك كنا نطف. Et j'aimerais dire que peut-être parmi nous ce matin, زعما الحال يرانا الصباح كي. il y a quelqu'un qui souffre dans son corps. زعما الحال هذه اللي نويذ يكسانو كور ندير تنسن. Alors peut-être c'est pas dans l'ordre normal des choses, mais je vais prier pour ceux qui ont besoin, non pas individuellement, non, on n'a pas le temps. زعما الحال نشتاقي وثيد نهكارا لما انا غزال غافي ديك سانو كور نسن. Mais je dis bien pour ceux qui souffrent dans leur corps. ولا ذويذ سانو كور نكي ديال الجتا هذا وندينيغ. Parce que je peux vous dire que moi, jusqu'à lorsque j'étais assis là, ما كان لي قيمه هذاكي. je souffrais dans mon corps. اللي غولا كاين تنعثف هذه الجتاينو. Et je bénis Dieu de ce que je ne souffre plus là. ما نثولا قليني كسيل قرحه كي العظيم سيدي ربي. Et je crois qu'il y a combat spirituel. ومن باللي الصبح كي لو من نوغ روح. Mais Jésus nous a donné la victoire. لما عندنا المسيح في Amen. Cette victoire, c'est Christ qui nous l'a acquise à la croix. اصغ الفاكين ذا المسيح اذا اختي تجيبوين غا فمي ذاك. J'aimerais te dire, lève ta main simplement. فهذا ونديني غرف ذكاني Voilà, فاس نون. n'ayez pas peur. وتسقوا الثرى. Simplement. غرف ذكاني فاس نون. Parce que Dieu veut que nous soyons en pleine possession de nos moyens. خاطر سيدي ربي يبغى انو كي غادي يفكا غادي يقيم ذا لنا. Pour ces temps de jeûne particuliers. لا دغان ذي الوقت كاين توزومين كتزاليث. Que nous soyons fortifiés. Et au nom de Jésus. يبغى انا غادي تجهيد سيس من Au المسيح. nom de Jésus, j'ordonne que tout mal quitte vos vies سيس من maintenant. المسيح السمراء غير الهلاك هذه فغثولا. Bien-aimé, je le dis et je le fais parce que moi-même j'ai reçu de la part du Seigneur. نغثي دواس داودا خاطر نكين سيماني وتفغتي تصور سيدنا. Je vous le dis de tout mon cœur, ça fait plus d'une semaine que je traîne ce mal, هذا وانت دينيغ باللي السمانه غايا كاين تقرحي لتسينو. que je n'arrive pas à dormir وريد ديت تسرا يضص. ou mal. خاطر يتوقرحا. Reçois ce matin, bien-aimé. فغير هذا وندينيغ تفغت Reçois ce matin. طفت الصبح كي. C'est pas un homme qui te donne quoi que ce soit. ماشي ذا مدان هذاك ديف كنايا كي. C'est le Saint-Esprit qui est présent là ذا روح نسيدي et ربي qui agit maintenant sur ta vie. نتسانك قد شنا كثورة Au كراون. nom de Jésus. سيس من يسوع Au المسيح. nom de Jésus. سيس من يسوع Et par المسيح. la foi, reçois ce matin. سل الإيمان تفض الصبح Au كي. nom de Jésus. سيس من يسوع المسيح. Amen. آمين. Amen. Bien-aimés, أي معزوزن je veux vous encourager. بغي هذا ونفكافوث. Vous savez, nous sommes de tout cœur avec vous, avec Armando. زران باللي سولا ونغ مرة نقلا يذون داكي أو كذيك ما ثنغار موندو. Même si nous n'étions pas présents, eh bien, nous sommes là avec vous depuis mardi. خاصك نولا لا يذون كذا كي أنا مع الناس قوسنين سلفان لا يذون هكا كي كيذون. Nous sommes avec vous dans le jeûne pour vous aider et vous soutenir aussi. نتكا يذون دي توزامينا كي وكنا كنا نعاون. Et pour vous donner d'être encouragés إوا كني ذا هذا ونفكافوث. dans cette position que vous avez prise en Christ. سوق ديما كي تطفم ديال المسيح. Parce que nous allons voir des choses qui vont bouger, qui vont changer à la fin de ce jeûne. خاطر نوالي الحوايج تبدل انت الحركن تمارا نفوتو زامينا كي. Et je vous dis, soyez là demain.
فهذا ونديني غداني Soyez là jusqu'à la fin. روح تفوت هذاك قيمة لما تسكرا Fais l'effort, bien-aimé. خذ مثل المجهود Et داك tu vas voir la gloire de Dieu. غا تولي من العظيم سيدي Parce que ربي Dieu n'est pas un homme pour mentir. خاطر سيدي ربي ماشي ذا مذاني وكنا ذي Il شكي est Dieu dans les cieux. انتي ذا ربي تدي Il نوان fait ce qu'il veut. انتي خدمني Et سي il هوان agit au-delà de ce que nous pouvons espérer ou demander. يرنا يخدم اكثر بينين سلام Jésus est vivant. المسيح Jésus يدار est vivant. المسيح يدار Et tu es vivant par Jésus qui habite en toi. يكتيني تدرس Oh, المسيح بلان rababasana Alléluia. Oh, Dieu vivant. تدرض Oh, Seigneur. تدرض J'ai dit, Seigneur, moi je suis un vase faible. قرا سيدي ربي كيني ذا الحيله كانت ضعيف Mais qu'est-ce que je peux bien faire ou dire? ذا شو زمر غتخدم غادينيغ Mais toi, tu es le Seigneur, tu es le puissant. مي كتيني اذا ذا ربي ذا زمار Et par ton esprit, tu agis صار روحيك تقد شوف استزمرت au-delà de ce que nous pouvons demander ou espérer. اكثر بينين السلام من غين طلب Oh, ranamama sandarabarbai. Jésus, tu es le Seigneur et je t'aime. Je t'aime, mon Seigneur. المسيح كتيني السيدي ويرنا حملاك Alors, tout d'abord, c'est vrai, je veux vous encourager dans votre persévérance à rechercher la face du Seigneur. بغا ونفكر فوت قلنا ذي تناديم وذا من سيدي ربي Et pendant ce temps que vous mettez à part pour lui, ذكو سنة كي تعزلم انت dans le jeûne et la prière, ذي توزامين تزاليث et bien aimés, nous sommes dans une bataille spirituelle et le diable sait qu'il a peu de temps. اي معزوزون كوني نكشم ذي من غير ذي روح يرنا الشيطان يزرب اللي ما تصل وقت دي قيمن Il intensifie ses coups, vous avez vu ça? Oui. ثوالم بلي الوقتيس سيمال يتنقاس Il tend encore des pièges de plus en plus malicieux. يرنا غير ميكزر الوقتيس يتنقاس يتسنديد دي قراشيني قوارنا اكثر واكثر Mais bien aimé, il veut essayer de nous entraîner et d'entraîner le plus avec lui. خاطر الشيطان يتعرض يا وين امور مقرن كيدس Mais en ce moment même, معنا ذي الوقت كي parce que nous avons pris position, خاطر ندم اين غادي في كاسي parce que nous avons résisté à notre corps physique. يمين نطف ندم القصدان نطف زدات من الجساتنا Alors à ce moment-là, nous sommes en ce moment rangés en ordre de bataille. يمين طفا كي القصدا كي زدات سيدي ربي نتساول دي واكيني غننا Et nous devons être conscients de l'impact que va avoir notre action dans les rangs de l'ennemi. نكون اذا غني قد نرسل خبار ذا شو غير ديوي من غير كينا ذي ثودرت ذي روح ميال الشيطان انستغل فلاس Nous allons recevoir de Dieu de nouvelles directives, سيدي ربي هذا غادي يفك الامور دي جديدين وكنا نخدم هذا غادي يفك الحوايج دي جديدين des stratégies nouvelles pour détruire les pièges de l'ennemi. هذا غادي يفك اميك نغتاويلات سويسران الصغلين تلقى راشين الشيطان Pour arracher de nombreuses âmes ايوا كني غادي نكسر وحين يضاع ناس انت نوال سلاح des griffes de l'ennemi. سكو شارن بهذاو Nous devons nous attendre à l'intervention de Dieu notre Père, الا كنرجو سيدي ربي غادي يقرا فوسيس non seulement pour des problèmes, des réponses à des problèmes graves ou des blocages dans notre vie, ماشي كان غفاين عنان وقرن مقرن دي ثودرتنا mais nous devons être conscients de l'impact de notre action dans les lieux célestes. ماشي كان دي ثودرتنا لا معني لا قد نرسلوا خبار سوا شو راه دياوي الشغل كنخدم ولا دكينوان Vous voulez, je vais le dire comme ça bouge dans les lieux célestes. هذا ونديني باللي سوزامينا كنخدم كاكي Ça bouge dans les lieux célestes. الحوايج جطارون تتحرك انت الامور Sois دكينوان conscient de ça. الا قد نرسلوا خبار سوا كي Pas seulement ici-bas sur cette terre, ماشي كان داكي ديال القاعه يضرون الامور mais كي dans les lieux célestes. معنا ولا دكينوان Bien-aimé, c'est en train de bouger. اي معزوزين اثناء الامور تحرك انت À دكينوان cause ديالو de vous. À cause de vous. سكون وين سواين À تخدمم cause de moi. سواين خدمه À cause de nous ensemble. سواين نكون نخدم نكونيو Parce que nous sommes là, dans la présence du Seigneur. خاطر قلا ذاكي ذي ثيلين سيدي Et ربي que nous faisons front à l'ennemi. يرنا نفد ميال وعذاوي لان الشيطان Il est vaincu. يتواغلف Il est vaincu. يتواغلف Au nom de Jésus. سيس من المسيح Nous allons voir de grandes choses en réponse à notre foi. انولي الامور ذي مقرانا تيريلي في ليماننا Bien-aimé, je vais te poser la question, je vais te dire, est-ce que tu crois cela? هذا ونفكا ونستقسي ما الا ثمن ضيقين خطي Est-ce que tu crois cela? ثمن ما يقين خطي Amen. Amen.
Moi, je le crois, amen. نكينيو من سواياكي Parce que je le vois déjà et je vais voir encore. خاطر ولا D'autres يا كان choses يرنا plus بغير grandes. ولي الامور ديم قرانا Gloire à Jésus. العظيمه المسيح J'aimerais partager un premier point فغيون تفرق ايد وانت نقطه مزواروث et dire que nous sommes conscients, nous devons être conscients du combat qui se livre dans les cieux. حاجه مزواروث الا قد نرسل الاخبار سي من غير دي طارون ديال كينوان Dans le livre de Daniel, في كتاب دانيال nous voyons clairement la relation entre l'engagement de Daniel dans le combat spirituel نتوالين اسنك شميكس شميمانيس دانيال ذيك من غير دي روح et ce qui se passe dans les cieux avec la corrélation, c'est-à-dire le rapport qu'il y a entre la terre et les cieux. انوالي ذا نين الصاغي لان غير القاعه او كذي نين كويني عنا روح ذيك من غير Bien-aimés, soyons conscients dans ces temps que nous passons devant la face de Dieu, qu'il se passe quelque chose dans les cieux. الا قد نرسل اخبار يتمثل سواني دي ضرون دي روح ما راه نفدا كاكي دي توصامين تصالي تزداد سيدي ربي Il est important de réaliser, alors que nous sommes en train de jeûner et de prier, que des événements se déroulent dans les cieux par rapport à notre engagement dans le jeûne et la prière. الا قد نرسل اخبار باللي يمين ندم القصدان وزام ونزال كوساناكي لانت الامور دي ضرون دي كينوان دي روح Bien-aimés, c'est quelque chose de sûr. ذاين اراد يضرون نصح Et je n'ai pas de mal à croire qu'il va se passer encore des choses, j'allais dire, glorieuses dans ces moments que nous vivons. يرنا تصل الامور مقرن دغنا دي ضرون دي الوقت Nous sommes ici présents, bien-aimés, قلاغ ذاكي يتمثل لا ذاكي dans un premier temps pour nous humilier et humilier notre âme devant Dieu. ذي الوقت مزوارون يوكنين انسنز ايماننا غنسنز ترويحيننا غزدات سيدي ربي Quand on regarde ce passage dans Daniel, les chapitres 9, مالا نمقل دي كتاب دانيال يغفويس 9 nous voyons que Daniel s'identifie à son peuple pour reconnaître son péché. نوالي دانيال باللي راني مانيس تقوم كان بوكذو ذي سوا كنين غادي تعرف سدنوفيس Et demander pardon à Dieu. يظلف سماحي سيدي ربي تقوم كان بوكذو ذيس Et il dira dans Daniel chapitre 9 verset 5, دي دانيال 9 5 ينادي مسلانا nous avons péché, نذنب nous avons commis l'iniquité, نخدم اين نديري nous avons été méchants et rebelles, نلا ذي مشومن يرنا نفغي وفريد nous nous sommes détournés de tes commandements et de tes ordonnances. نبعد غف الوصايا فيك Nous n'avons pas écouté tes serviteurs les prophètes, ورنسلي راه قداشنيك وكذ الانبياء qui ont parlé en ton nom à nos rois, يدي هضران سي سميك اللي ذننا à nos chefs, à nos pères, يدي هضران سي سميك اما غي قراينا اما غي فافثنا et à tout le peuple du pays. وكذ وكذو ذوك انت مورثاكي À toi, Seigneur, et la justice, يكتشيني يتحقيتنا غسيدي et à nous la confusion de face en ce jour. ان كونين ذكوميناكي اسيدين وثموننا غثنون Aux hommes de Juda, aux habitants de Jérusalem, يمزدغن يهودا وكذ يروشليم et à tout Israël, وكذ اسرائيل مرة à ceux qui sont près et à ceux qui sont loin, يويدي قربن دويدي بعدن dans tous les pays où tu les as chassés à cause des infidélités dont ils se sont rendus coupables envers toi. عرفت مولاي كون غرث نتقرض غف الدمان وين نديرين خدمن زداتك Nous avons besoin pour notre part d'avoir ce temps où nous reconnaissons nos manquements et notre tiédeur. Bien aimé, c'est important. نحوج الوقت كي غيتمثل عندها نستعرف الخصاصنا عندها نستعرف سوانا ندير Et نغلط je crois qu'il sera important de prendre un temps, ضغني يسعازل دكن هاد ندم يون الوقت et j'aimerais pouvoir le faire à la fin de ce message, بغي غير تخدم غايا كي ما كفوق فاروق بوال نسيدي où ربي simplement nous allons répandre nos cœurs devant Dieu, عندها غاد الديوله ونغز دات سيدي où ربي nous allons reconnaître nos désobéissances, ايوا كنا نستعرف nos ستيغين nos ونغاروان transgressions. سوانا نديرين نخدم Peut-être que ce n'est pas des choses évidentes, زعما الحال ما تشد الحوايج سهلن parce que souvent on a l'impression d'être toujours dans la volonté de Dieu. خاطر ثيكوال دائما تغيل باللي نقلق ديال بغي نسيدي ربي Mais en réalité, on fait ce qu'on veut et selon notre volonté à بغا nous. تسنتيكال ديال بغي غير نخدم ما تشد بغي نسيدي ربي Nous avons besoin de ce temps particulier d'humiliation. نحوج الوقت كي غندا نسانز يمان نغز دات سيدي ربي Même si nous ne sommes pas détournés de Dieu, غاساكيني هاثور نبعيد راه غف سيدي ربي nous avons compté sur nos propres forces.
عندنا هات نتكل غاف تزمرتنا Nous avons cherché des solutions à nos problèmes par nous-mêmes. زعما الحال نوذا في فراثي يقولنا نغسي يماننا Nous avons donné plus de place à nos capacités qu'à Dieu, notre Père. زعما الحال نفتي مكان مقرن ني تزماريننا ولا غي تزمرت سيدي ربي Et nous nous sommes inconsciemment déclarés Dieu avec un petit D. دغا سوايا كيوك نرا يماننا غدي ربي ثن Comme ربي Satan, مشطاح comme Satan l'avait suggéré à Adam et Ève. اما كني نزدينا الشيطان ادم وكذ حواء اتغلم ديال ربي ثن Dans Genèse chapitre 3 verset 5, c'est ce qu'il a dit à Adam et Ève. ذي لصلنا الدوني 3 5 ذاك زدينا الشيطان Mais حواء Dieu sait يعني ربي يزرع que le jour où vous en mangerez du fruit de l'arbre de la vie, de la connaissance du bien et du mal, باللي اس ديارات تشم سي الفاكيان تجراني نتموسني الخير الشر vos yeux s'ouvriront ان نونا الدينت et que vous serez comme des dieux, اتغلم مي ربي ثن connaissant le bien et le mal. اتسينم ماين يلهان وين نديرين الخير الشر Bien-aimé, quelquefois on agit comme ça. تيكوالي مثلا خدام ياكي Et si tu déplaces Dieu de sa première place dans ta vie, ما الا تكسض ربي سقوم كان نيغا مزوارو كلا ندي ثودرتيك même si tu ne le renies pas, اهاث غسل ما تنكر ضرا même si tu ne le renies pas, غسل ما تنكر ضرا eh bien, à partir de ce moment-là, c'est comme si tu te déclarais toi Dieu. ما لا تكسض سيدي ربي سقوم كانيس مزوارو دي ثودرتيك ترى غي مانيك ضا ربي تقوم كانيس Vous savez, dans le jardin de Gethsémané, تزرام ذي تبحير ثنين j'ai نجسيماني déjà partagé cela, mais je veux le partager encore. فرقا ديال كان ياكي فغير ذا دعوذا Lorsque Jésus était là ما كني قال المسيح دينا et qu'il parlait avec le Père, ما كني تزلا ما كني يهضروا كذباباس Pierre, Jacques et Jean étaient endormis. بطرس يعقوب وكذا Ils n'avaient pas pu résister, tenir avec lui. وصلنا لنا طفانا كيدس Et là, il y a eu une lutte extraordinaire. ذينا يلدي من غير مقرن مليح Jésus a eu une pression tellement forte que sa sueur est devenue comme des grumeaux de sang. المسيح يلين نحتفى طاس سلم ولا تسيديس تغال ما كندي ذا من Et il a, à un moment donné, dit, Père, non pas ma volonté, mais ta volonté. ان لما عني وصلنا لميذا سينا سيدي ربي ما تشير لفغينو لما عندنا الفغيني كذيني كمال Souvenez-vous que celui qui disait ça, c'était le Fils de l'homme. الا قد مكتين باللي وين دينا نايقين الا ذميس بومذان Oui, le Fils de Dieu, bien sûr. صح ذميس سيدي ربي Mais le كلا. Fils de l'homme, معنا ذميس بومذان داغني قلا un homme qui était à genoux dans le jardin de Gethsémané ذم ذاني قلان غافتك شراريس ذي تبحير ثنين نيات سيماني et qui disait en quelque sorte, يدي قارنا كيس كريني مسلاين نيضن non, je ne veux pas faire ma volonté خاطر نور فغي غير غاد خدم غير الفغينو parce que c'est toi qui es Dieu. خاطر ذاك الشيني يضرب ربي Parce que c'est toi qui es Dieu. خاطر ذاك الشيني يضرب ربي Lui, le Fils de Dieu. نتا ذميس ربي Oui, il pouvait faire sa volonté. صح يزمر ذي خدم Oui, en tant الفغينس qu'homme, il avait une volonté propre. ولا ميقلا ذا مذان نتا يسعى الفغينس بومذان Et s'il faisait sa volonté, alors à ce moment-là, il prenait la place de Dieu. خاطر لو كان يخدم الفغين سيماني نتقلا ندم ذا نتيلي غادي الطفل كان نربيو Bien-aimé, j'aimerais te dire ce matin, et je me le dis à moi-même, فغير تديني غاي معزوز نصبح كيدا انا تديني غير ولا يمانيو que je sois capable de mettre ma volonté, la soumettre à la volonté de Dieu. الا قد زميرا غرض اذر الفغيو هذه غوالي الفغين سيدي Parce qu'à chaque fois que tu vas le faire dans ta vie et dans ma vie, lorsque je vais le faire, ديالتي كل ترى تخدمو دي ثودرتيك دي ثودرتيم ذا ديالتي كل ترى تخدمان كينيو alors je vais déclarer que Dieu est mon Dieu. ديالتي كل ترى تجاغ الفغين ونسي غوالي الفغين سيدي ربي قرا ضد ربي اي ربي Et que c'est lui qui dirige ma vie. هذا نتا كسداين تودرتيو Bien-aimé, c'est important. هيجي ساملي حزاله يثمثن L'humiliation va nous amener dans une position de réceptivité مرا نسن زيماننا اما كناني وجيد مليح وكني غنسل سيدي ربي où Dieu peut nous communiquer sa pensée, انت سيدي ربي غادي زمير هذا ضيف كاين تخميم sa volonté الفغينس et ce qu'il est en train de faire et ce qu'il a décidé de faire. هنا كني اللي يخدم ذويني كيقصد يخدم هذا اختي ديفك On le voit dans ce passage du livre de Daniel au chapitre 9. هي قالت نولي غادي كتاب ثاقين دانيال يغفوش 9 Lorsque nous nous humilions devant Dieu, مرا نسن زيماننا غزدت سيدي ربي alors Dieu va nous révéler
سيدي ربي هذا غادي يفكن ce الحوايج qui se passe dans les lieux célestes. هذا غادي يفكن عينيك ضرون ديك هنوان Dieu a révélé à Daniel qui s'est humilié ce qui se passait dans les lieux célestes. سيدي ربي يفكن دي دانيال عينيك ضرون ديك هنوان ما كاينك سن زيمانيس Et il a même envoyé son ange Gabriel. اش كاع دولا ذا الملكينس جبرائيل Dans Daniel chapitre 9 et verset 20, دي دانيال 29 نغرا ياكي Daniel dit, je parlais encore. دانيال يناد اللي غهضر غداغن Je priais, je reconnaissais mon péché. Il était en train de s'humilier. اللي غتزالاغ اللي غستعرف خاص ذنوباتي ون اكاكي ليس نازيمانيس Mon péché est celui de mon peuple, d'Israël. ذنوبي وك ذنوب بكذوذي واسرائيل Et je présentais ma supplication à l'Éternel, mon Dieu, بغا عنا غير سيدي ربي حوثاغث en faveur de la montagne sainte de mon Dieu. غف دما نو ذرار يقدسن سيدي ربي Et je parlais encore dans ma prière quand l'homme Gabriel, ذا غني اللي غهضر غادي تزاليث ما كاين ديفان ومذنين جابرييل جبرائيل celui que j'avais vu dans ma précédente vision, ولكن ولا غادي قوحيني يعدان s'est approché de moi d'un vol rapide. يباني كان كيس المغاوله Au moment de l'offrande du soir, ما كاين يروح هذا السفكه قد اسفل نتمديت il m'a enseigné et il a parlé avec moi. يهضر يد يرنا يفقني يد الامور Il m'a dit, Daniel, إنايدا دانيال je suis venu maintenant pour ouvrir ta compréhension. عقليا تولا وسيغ ديوا كنين هذا الديغ الفهمينك Lorsque tu as commencé à prier, une parole est sortie et je viens pour te l'annoncer. وسيغ ديوا كنين هذاك تفهماغ هو كنين هذاك دفكناغ Écoutez, ça c'est important, وكان هذاك دينا غانا دضرون هاي كيسا ملي حزال car tu es considéré comme précieux. خاطر كتشيني عزيزوف سي زال سيدي ربي J'aimerais vous dire, bien-aimés, dans Pardon. ces moments particuliers, هذا ونديني غاي معزوزن ديال الوقتاكي que vous êtes précieux. سام ملي حزال Vous l'êtes déjà parce que vous appartenez à Jésus, سلام ياك سام ازال خاص ولا ما ماشي ديال mais dans الوقتاكي ces moments, parce que vous mettez ces moments à part en jeûnant et en priant, eh bien vous êtes précieux aux yeux de Dieu. لما انا مثال زلم الوقتاكي سيدي ربي سام مازال مليح زدات سيدي ربي Il lui dit, parce que tu es précieux, نيس خاطر تسعيد زال considéré comme précieux. كتشيني تسوى حسبوض وين يسعنا زال كميني Sois attentif à la parole et comprends la vision. الا قتحصد مليح هو سيدي ربي الا قدا غني تفهموا وحينس J'aimerais dire, bien-aimés, que lorsque nous nous humilions pour rechercher la face de Dieu, ما راه نسن زمان غايث مثلني وكني غنادي غفوذ من سيدي ربي alors il envoie sa parole comme il l'a fait pour Daniel. يتشي كاع دوالي سمتكني تيخدم وكذ دانيال Et il nous éclaire داغني يسفهم نغد sur ce qu'il a annoncé et il nous dévoile même l'avenir. يسفهم غد غفايني داغ دينا يرني يسفهم غد هنا غد يضرون داغنا زداف Et nous devons noter ici الا ان رثما وثلاقي que lorsque nous nous humilions, ما راه نسانا زمان نغ nous plaisons à Dieu نتعجب سيدي ربي et nous sommes précieux à ses yeux. يتولي نغد ويدي سان ملي حزال Dieu peut alors nous utiliser pour transmettre ses plans à son peuple. فهكا سيدي ربي يتزمر مليح هو كني نكوني غنخدم التاويلات سويسان ساعدين غين يبغى يوكذو دي نس Bien-aimés, nous en avons besoin. نحواج كون نشتاقي Nous avons besoin de recevoir du Seigneur les directives نحواج نطف الامور صور سيدي ربي Pour ne- غير حوايج pour نخدم ne pas aller dans toutes les directions, perdre du temps, perdre de l'énergie. وكنون الدوار راه كانوا تروحوا يا راه عرقنت سيدي ربي نحواج نحس وكني غنزر Et même quelquefois perdre aussi des finances. ظني نزم الحال نصروحوا لهذا صور ديما تي كان الوقت Bien-aimés, c'est important parce que lorsque nous nous humilions, Dieu va nous révéler ses plans. ما راه نستنى زمان غير مثلا سيدي ربي يتفقينا يتوحي غد صيغه واسني نس ذا شي بغا يخدم On voit ça dans l'expérience que Daniel a fait. هي كي غنولي ذكوينا كني دي عاش دانيال وكت سيدي ربي Et cette expérience, c'est pas simplement pour nous montrer que Daniel s'est engagé, et parce qu'il s'est engagé dans le jeûne, la prière, Dieu a répondu, et lui a répondu. ماشي هو كني غنولي بلي غيمين دانيال يزول يوزام دغا سيدي ربي ريز ماشي كان دايكي غنولي Donc c'était non seulement pour annoncer la prophétie de Dieu, ماشي كان هو كان سيدي ربي غادا زدي فكن وحينس mais c'était pour nous aussi, pour vous, pour moi, معناه يجي ولا نكوني غساكي يعني انا pour nous rendre conscients de l'impact qu'a notre attitude dans le jeûne. هو كني غاد نرسلو خبار ست زمرتين ساعه ما راه نتزلا نتوزن
Peut-être que nous nous sentons pas de la stature de Daniel. زعما الحال نكوني ماشي تقوم كان دانيالين لا Oui, certainement. صح Mais nous sommes au bénéfice de la même loi spirituelle. لا معنى ذا القانون ني يقلان دير روحي مار ني يقلان تورا ذاني ولا نكوني La question est qu'est-ce que nous attendons d'un tel moment? اسقسي قلا قاتي دنف كذا شو نتراجعون سي الوقت هاكي Est-ce que nous allons seulement nous contenter de réponses à nos problèmes personnels? اني لاقا انستقنع كان ستيريليتا ديال سيدي ربي تظلين نغفين يعني نغفل لنا Bien sûr que nous allons prier pour les problèmes personnels. ذا صح ذيني لاقاني وكنا نزال غافي غفل لنا Bien sûr que nous attendons à l'intervention de Dieu. ذيني لاقا دغني وكنا نرجو نفوس سيدي Et ربي bien sûr que Dieu va le faire. يرنا سيدي ربي غادي يخدم بلا شك Mais je crois que Dieu veut nous conduire plus loin. معنا سيدي ربي غادي يخدم اكثر بواكي Parce يبغى qu'il يوي veut, بزاف parce que nous sommes un peuple choisi, خاطر نكوني ذاك ذو يتوختارن sur lequel Dieu a fait reposer son nom le plus merveilleux, le nom de Jésus. هكذو ذو مدي تونف كي سمو كيفاز الناس كي كان ني يسمعون دي من المسيح Et bien aimé, il veut nous partager ses projets. سيدي ربي يبغى غادي فرق يدنا غي غواسني نس Il veut nous parler par rapport à tout ce qui se passe actuellement dans le monde يبغى غادي يحضر غفاينو كي طرونو ماناكي ذي الدنيا et qui trouble beaucoup de personnes. هيك يقدرون يستقلقن طاس كمذانن Les gens aujourd'hui sont dans la crainte. الغاشين ذوك سناكين وحشن وقاذن مليح Les gens sont dans l'inquiétude. الغاشين تقلقن Ils ne savent plus où se tourner ورزرنا راه غنغراو الهني ما نسن et vers qui se tourner وزرنا راه غروان غراو الهني ما pour نسن recevoir du secours, ايوا كني غادي تواسل pour كان recevoir la protection. ايوا كني غادي تحرف في Ils اللسان n'ont aucune assurance en ce qui concerne la sécurité. ورسعنا راك الطمانه غادي تدار تنسن Et bien aimé, le monde est dans la crainte et dans la peur. دونيث كوساناكي مثلا اتسان ثوك ذين اتسان ذوك قلق Mais Dieu est avec nous. معنا سيدي ربي نكوني الا Et يذنا Dieu, lui, ne nous laisse pas dans le brouillard, dans le flou. نكوني سيدي ربي وغير تجرى ذي تاكوث وكنو نتوالي راه معنا نتواليو Mais il veut ouvrir notre esprit سيدي ربي يبغى غادي يلدين روحنا pour que nous comprenions ce qu'il est en train de faire dans le monde maintenant, en ce moment. يبغى غادي يلدي الفهم انا غير كني غنفهم ذا شو غادي يطارون ذا شو كيخدم ذي الدنيا كثره Tous les événements qui se passent actuellement, في ديالي كيدي ضرون دي الدنيا دي لوقاتاكي toutes les secousses que le monde connaît, terrorisme ou autre, في سواعينو كيوعرون تيديرن ثموران الدنيا مرات كوساناكي toutes ces choses-là sont comme des outils utilisés par Dieu اما كان تاويلاتك يستخدم سيدي ربي pour permettre à ceux qui sont appelés son peuple de se lever ايوا كان ويدي تساولن ويدي تسمانك ذو ذي سدكرن et prendre position au nom du Seigneur Jésus. ايوا كني غتتفنصور سيدي ربي غادي تزن ديفكا Pour que les âmes qui ne connaissent pas encore le Seigneur puissent le connaître à ce moment-là. ايوا كن دان ويدو راه سنن المسيح حتى السنن Parce que c'est vers lui qu'ils pourront se tourner avec certitude خاطر الغورس كان يزمرنا الزينود ما وننسن السطمانه et que leur secours ne viendra pas d'un homme ou des hommes. ايوا كن دان ندر نسل الخضار بالليل سلاك نسن ماشي نسقم ذا راه دياس Bien-aimé, c'est extrêmement important. ايكي ساملي حزالي مثلا Est-ce que je suis là et que je regarde simplement en tant que spectateur? اللي غدا كيدا مفرج كان توالي كان Dieu ne veut pas que tu sois un spectateur ni moi. سيدي ربي نقول يبغيون لا كيتش لاني كان اللي دي مفرجن Dieu veut que tu sois un acteur C'est-à-dire dans les bien- choses qui se passent et qui se déroulent dans le monde actuellement. يبغى كتلي ذوينا راه يتكين ذواني يقدرون ذي الدنيا مره Et tu as la possibilité de changer le cours des choses. سيدي ربي يسعى تزمرتي وكنا ذي بدل الوهين الامور Et actuellement, bien-aimé, actuellement, dans ces moments même, يثورا ذي الوقت كي مثلا Dieu va changer le cours des choses à cause de toi et de ta fidélité. سيدي ربي غادي يبدل الوهين Oh, الامور gloire à Jésus. اذا مخديك من يتم مخديك Gloire à Jésus. العظيمه المسيح Oh, bien-aimé, ايث مثلا bien-aimé, je vous le dis de tout mon cœur. هذا وندينا غايكي مع زوزن سولي ومره Nous sommes là bien plus que pour recevoir personnellement pour nous. Dieu va le faire abondamment, je le crois.
نكوني نلذ كيما تشي كان يوكن نقدر نطف ايماننا غيرنا نقدر نطف معنا يوكن سيدي ربي نزكر كيف السكينه اللي يخدم الامور مقرن. Mais Dieu veut nous parler. معنا سيدي ربي يبغى Dieu veut nous parler. هذا غادي يهضر غادي يمسلاي. Et je dirais, est-ce qu'il y a des prophètes? غفين يعنان الانبياء. Est-ce qu'on va leur laisser communiquer ce que Dieu a placé sur leur cœur? أسن أعني أسن نجينا كني غادي ندير في سيدي ربي غادي دينين. Parce que en ce temps-là particulier, Dieu veut parler. خاطر ذي الوقت كي سيدي ربي يبغى غادي يهضر سكيميون سكيمي الانبياء ناس. Ce n'est pas un sentiment que je ressens ou autre, non. ماشي ذا الفو كان يسير داخلي وخاطين. Mais c'est la réalité de ce que la parole de Dieu nous montre. معنا غايجي تسيد تسيدي تبكين ووال سيدي ربي. Et dans ce passage particulier, ذغان ذوك حريشه كيس قوال سيدي ربي. bien aimé, on voit bien clairement que Dieu a parlé à Daniel parce qu'il le trouvait précieux. نولي بلي سيدي ربي هضر سيدي دانيال خاطر يولى يسعى غزال غير والنيس. Dans cette matinée que nous allons passer ensemble, دي الصبح ثاقي غير نسى دياكنيو. j'aimerais véritablement vous dire هذا ونديني خصتي ذات. que si vous allez vous humilier, ما إلا تسن زومي منون. vous allez voir aussi le Seigneur venir sur vous d'une manière toute nouvelle. أتولي سيدي ربي غادي يصغر غارون سوذ ما جديد. Moi, personnellement, je le crois. نكسي ماني ومنا غايقين. Parce que c'est la prière de mon cœur. خاطر غايقي تزالي تخدم C'est سولي le ومرا. cri de mon cœur. وكين ذي سوغان نوليو. Oui, je sers le Seigneur depuis des années. ذا صح قد شري سيدي ربي. Oui, je le suis fidèlement. يرنا طفرخ. Oui, je suis fidèle à mon épouse. نكيني ذا مكدي على الجهه انت مطوثيو. Oui, je tiens ma vie propre, je ne pêche pas. يرنا ثدرتي وتطفى تسجع تصفان ورد النفغاره. Mais je suis dans une nature de péché. معنا مازال ناخذ ذي الطبيعه. Et comme l'apôtre Paul le dit, ce corps de mort qui m'entraîne vers la mort. اما كني اذا غدينا وقداش بولس باللي تستنى دائما تشدو انا تجبد انا غير ذنوب. Et qui m'empêche d'entrer dans toutes les promesses de Jésus. تستنى وقت تجيرا نكشمك ذي الوعدين اذا غدي في كلمه. Mais je crois de tout mon cœur que Dieu a quelque chose de plus grand ce matin pour chacun d'entre nous. Au nom de Jésus. Amen. ومن الصبح كي سيدي ربي يسعى الحاجه يفاز مليح يمكن لي وندقنا الصبح كي. Oh bien-aimé, je le crois de tout mon cœur. J'aimerais vous dire ce matin, ne regardez plus à vous-même. Ne regarde pas tes faiblesses. Ne regarde pas tes manquements. Non, lève les yeux vers le Seigneur. Lève les yeux vers celui qui est tout-puissant. Celui qui a brisé le joug sur ta vie. Et qui te donne une pleine liberté. Parce qu'il ne veut pas simplement te faire du bien. Mais il veut te parler et révéler ses pensées. Bien-aimé, c'est extrêmement important. Et j'aimerais de tout mon cœur, je prie pour ça et je jeûne pour ça aussi. De ce que Dieu nous donne de voir une nouvelle tournure à ces moments passés dans le jeûne et la prière. Nous devons être conscients de l'efficacité que nous donne le jeûne. Vous savez, c'est important parce qu'il nous donne la capacité de rechercher la volonté de Dieu pour l'accomplir. Il y a un passage qui est venu à mon esprit ce matin. C'est ce passage où Jésus est avec la Samaritaine. Il est assis là sur le bord, sur la margelle du puits de Jacob. Les disciples sont allés en ville, on peut dire ça comme ça, ou au village en tout cas.
Ils sont allés chercher de la nourriture. إن المذنيس روحن غير تدرتني إلى ندينا وكنا دين الماكلة. Et voilà qu'il se met à discuter avec cette femme samaritaine. المسيح دينا يبدا يهضر كتمطوثني ساماريث. Et au bout d'un moment, les disciples vont revenir avec leur sac de nourriture. مي قاعد شطح الوقت إن المذن وغالا ندبون د الماكلة. Et puis ils vont le presser pour lui dire Rabbi, mange. فغان لن حرصنت كاين قرن صغير سيدي اتش. Rabbi, mange. اتش سيدي. Et qu'est-ce que va répondre Jésus? إذا شو سنينا المسيح؟ C'est de Jean chapitre 4 verset 31. يوحنا 4:31 أنا فايقين. Mais il leur dit إنايسن j'ai à manger une nourriture que vous ne connaissez pas. نكينين الماكلة غير تشاغذ الماكلة ورتسين مرا. Jésus leur dit ma nourriture المسيح يناس الماكلة ينون est كي de faire la volonté de celui qui m'a envoyé et d'accomplir son œuvre. ذمرا خذ ما غلف سيدي ربي يرنا غاسن كمالا. Oh là, moi je dis que quand j'ai lu ces choses-là, je me suis dit, il y a quelque chose de fort spirituellement dans ce passage. ما كان غير غايقين اني غاسل الحاجة يجهد مليح ذي الروح يجلس داخل تصدارين Parce que ce passage met en évidence une réalité spirituelle. خاطر ذي صدارين كين انا فيوث انتي ذاتي لان دي روح تجهد مليح. Cette réalité spirituelle, c'est celle qui voit la substitution de l'accomplissement de la volonté de Dieu في ذاتين ذاك كان ذم بدلات بدال نكمل نبغي سيدي ربي. à la nourriture terrestre. ذم كان انا يطفل بغي سيدي ربي ذكو مكان نلقوث الدونيث. Et parce que tu es là pour faire la volonté de Dieu, يميك ميني كتيني عقلي كون داكين وكنا تخدم لبغي سيدي ربي. tu ne vas pas souffrir de la faim physique. ورثنا حفظ انا نصلازن الجتا. Et parce que ton être tout entier va être centré sur le Seigneur pour accomplir ce que lui a préparé d'avance. خاطر تيما ذيك الجتا صروح سيغ فيك اتول هذ كان مانيك غف سيدي ربي يرنا ذنتا ذيك ديف كنو كاينك يخصن. Même si ton corps le réclame, غاسولا ما الجتا ينيك طلبك تشوف. tu ne craindras rien, tu n'y feras pas attention. ورثنا راه دهنيك. Et je le dis comme ça, comme une déclaration, presque comme une prophétie pour vous. افيدني ما كان ذن بين يكون وين. Et je le dis surtout pour moi, يرنا يمكنني داغن. parce que je suis un bon mangeur, comme on dit. خاطر يمكنني تسغطاس. En France, je ne sais pas si on le dit ici, j'ai un bon coup de fourchette. Hein, c'est ça, Mando. Hein? سرومي نق. Qui- سرومي نقرا قبيله نقرا نكثر نجاوب. Je crois qu'il y en a parmi nous aussi. Hein? اه وي. Oui. oui. Amen. C'est pas une mauvaise chose. Hein? ماشي الحاجه نديري ما تسغطاس. Dieu l'a fait pour que l'homme se réjouisse. سيدي ربي في كاس د الماكله وكنا دي فرحي. Mais je te le dis, bien-aimé. ما انا وديني غايقي. Parce que pour moi-même, pour moi-même, يا نتي ديني غداني يمانيو. combien de fois j'ai dû lutter parce que j'avais faim. اطاس انتكالي تناغا خطر Combien je luttais contre mon corps. شحال انتكال تناغا ميال تانو خطر لوزاغ دي توزامين. Mais les moments les plus grands que j'ai vécus, ما هنا لو قاثو كيفازني دعشاغ. c'est quand j'étais en Afrique, ما كان اللي دي فريق malgré la chaleur, ذي الحموم. malgré la fatigue. إلا وزغال Je jeûnais pendant plusieurs jours. Je jeûnais pendant plusieurs jours. اللي وزامغ غطاس بوسان. Bien aimé, pendant tout un temps, j'ai été privé de ça parce que je prenais des traitements, médicaments. اللي غورزمي غير وزامغ خطر إلا قاد شي غدوان ضغا وزمي غير وزامغ. Et là, je fais une parenthèse, il ne faut pas faire n'importe quoi non plus, c'est sûr. غير ونديني غايقين وكن دا نكون تخدم مالك انا كاين الامور سي قراينون. Mais pour moi, c'était des temps particuliers où j'étais dans la volonté de Dieu et où je voyais la puissance de Dieu se manifester. معناه كذا الوقات اللي ذي الوقات يخلف ويا ضغا سيدي ربي في كي تزمرت ولا Ce temps est pour nous ce matin, pour vous et pour moi. يعني الوقات كيما Amen. كان يمكن يكون ويدغني يكون قلن داكين. Parce que tu recherches à faire la volonté du Père. خاطر تنادي ما تخدم الفغين وبابات. Parce que tu soumets ta volonté à la volonté du Père. خاطر تكنيض الفغينك زدات الفغين. Alors tu vas être nourri. ضغا كي سيدي ربي داك ديف كلمه كلا. Tu vas dire, c'est étonnant cette chose-là. هايكين ذين يسوها من غلا. Bien aimé, ça m'est arrivé هايكين ذين يدي ضرانين كينيو. de jeûner un bon moment وزامغ الوقت مقرن. tout en accomplissant mon travail. يرنا تروحوا غا الخدمه. Et ce n'est pas un exploit que j'ai fait. Ce n'est pas un exploit que j'ai fait.
ماشي ذا الحاجه يفاز مليح يخدمها Parce que j'avais faim et soif de rechercher la pensée et la volonté de Dieu. خاطر اللي غلوزاغ يرنا فوذاغ ايوا كنا ذي السيناغ اللي بغينا سيدي Mais ربي même dans ces moments-là, معنا ولا ذي الوقت ثاكي j'étais capable de faire mon travail. اللي غزمرا غاد خدمه شغلي خاصك كي نوزاما Je le disais à personne. هايكي نورثني غير حد Mes collègues de travail ne le voyaient pas. وذني ونكون خدمه Mais je ولا نرى faisais mon travail et en même temps je jeûnais, je me tenais devant le Seigneur. خاصك اللي خدمه معنا اللي غزاما اللي غفدا غزدي سيدي ربي Je t'encourage ce matin غير غونفكا فوت الصبح كي et je peux le faire parce que moi-même je suis faible. كيني خدمه خاصك كيني ساعه طافه Je t'encourage à tenir ferme تشيني كيميني داني غدا ونفكا فوت et à réaliser dans ces moments que Dieu te nourrit. ايوا كندير مسل الخضر بلي ذي الوقت كي سيدي ربي كوني شتاين Parce que tu cherches avant toute chose à faire sa volonté. خاطر قبل ليا الحاجه Oh, merci Seigneur. تنمير سيدي ربي Gloire à Jésus. العظيمه المسيح Oh, merci Seigneur. تنمير سيدي C'est une réalité spirituelle. هايكي تيلان ديال روح Nous avons toute la disponibilité pour être utilisés par Dieu. كاين وجود نعزل ديما غير سيدي ربي وكنا غير يستخدم Conduits par le Saint-Esprit pour accomplir des œuvres que nous n'aurions pas pu accomplir autrement. ديال الوقت ملي كذا سيدي ربي توليها ناقصه روحي سوا كنا نخدم الامور ونخدم على ذاك النظام Si notre corps est privé de nourriture, اما الا جتنا ثلوز en réalité, il n'en manque pas. ذي ثيث وتخسر الماكله Parce que celle que nous prenons spirituellement est bien au-dessus de celle qui est terrestre. خاطر الماكله نمتت ديال الروح ثيف كدني نتيني نمتت ديال الجتا Bien-aimés, c'est important. اي مثلا كذا نساء نزال Et j'aimerais dans un premier temps vous laisser ces choses-là. فغي غدا وندجا الامور كي ذي تزواره Parce que par l'Esprit, Dieu nous communique la vie. خاطر الروح سيدي ربي يتسكن ثوثرث La vie ne vient pas seulement de ce qui est biologique, ثوثرث تتسكر كان سي الحوايج نتاني كان ماتيريال mais elle nous est avant tout donnée par l'Esprit de Dieu qui est en nous. معنا ثوثرث يصحن ثتيني غادي تاكسي ربي الروح Et moi je crois que avec le Seigneur, ومن باللي سيدي ربي vous allez vous rendre compte que vous allez faire des exploits. اكو سيدي ربي دار مسلو خبر Bien-aimé, je crois de tout mon كمال cœur. من العجايب Et vous savez, nous allons être capables aussi de prendre autorité sur les puissances des ténèbres. يعني ضانني زميرا ندم تزمرت ايوا كاين نصدم غاف غاف تزمر نطلام Chasser les démons au nom de Jésus. يرنا نسوفغ الارواح نديري سيسم من المسيح Oui, vous savez, en ce moment, les démons tremblent. Hein? تظن باللي ذي الوقت كاين Oui, الارواح نديري تركيكين absolument. تركيكين وكاثن Parce que quand certains démons ne sortent pas que par la prière, c'est pas possible. خطار تصن يلصن في الارواح نديري وتفغنا كان الصليث C'est Jésus qui le dit dans Matthieu 17, 21. ذي المسيح دينا دي متى 17 21 Certains démons sortent par la prière et le jeûne. إن تكرا نصنف الارواح نديري تفغن الصوزامين كتزليث Et dans ces moments, ذي الوقت كاين des démons tremblent. ذي الوقت كاين الارواح Les نديري choses vont تركيكين bouger. الحوايج نقوقلن Lorsque vous allez aller, vous, là où vous demeurez, ما تروح مكون وين ندير تصدغم Dieu va vous donner de voir l'autorité qu'il a fait reposer sur vous et la puissance parce que vous vous êtes tenus devant sa face. سيدي ربي هذا وين ديسنا تزمر في ديسرس في الاول نمي يكون وين تبدم تفهم القصد تبدم زدافس Bien-aimés, c'est important. هي مثلا كذا نساء نزال Oh, écoutez, j'ai pas envie d'aller plus loin, والفغي غير نروح نيك نواياكي mais si les responsables le permettent, ما انا ما الا مضبر نعم ذنيه qu'on puisse avoir ce temps particulier, déjà d'humiliation, de nous humilier ensemble. فغي غنسى ديت الوقات ندان سن زيمان نغز دات سيدي ربي Bien-aimés, je vous le dis de tout mon cœur, je suis avec vous. فاونتي دينا مثلا سولي وما قلينا كيذون Moi-même, je veux كيذون m'humilier devant Dieu. كيني داني غسن زغيماني وزدات سيدي ربي Je veux que Dieu puisse avoir toute cette liberté pour utiliser ma vie, mon corps. فغي غسفك سيدي ربي تي اللي وكنا ذي يستخدم ثوثارتي وذي يستخدم الجتاينو ديال الوقت هكي Pour accomplir sa volonté ايوا كني غسن كمال اغلب et غينس pour manifester sa gloire. ايوا كنا غني تشوف كل العظيم ينس Amen. امين يوجد
هذا كي دي نقل للمحضرين استصح هذا كي ندهسيس
الرحمة يسك يا سيدي وتصار ضرا غرفرة وينات يسنغورش يدسك ومو سرسان لحنا كيفاك مفشلا نقل ديماني شيماني مدي المحضر نستصبح داكي الإيمان يا سيدي عافية الله مر عافية الله مر ما في باطني هللويا ليبارك اسمه القدوس باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس الذي يغفر جميع ذنوبك الذي يشفي كل أمراضك لك خمن الناضي سموش الناضي الإنجليز هي المغيب هللويا جميع ذنوبك الذي يشفي كل أمراضك باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس الذي يفدي من الحفرة حياتك ويكللك بالرحمة والرأفة الذي يفدي من الحفرة حياتك ويكللك بالرحمة والرأفة باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس الذي يشبع بالخير عمرك فيتجدد مثل نسر شبابك الذي يشبع بالخير عمرك يتجدد مثل نسر شبابك باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في
من لنس لاق لناسني باركي يا نفسي الرب باركي يا نفسي الرب وكل ما في باطني ليبارك اسمه القدوس سكت سنجرو تسنيناك من لا باركي